J'ai trouvé, en feuilletant les cahiers de mon grand-père René, un très joli texte qu'il a écrit en 1918 alors qu'il avait une vingtaine d'années. Et je voulais vous le lire. Souvenir. La plaine paraissait immense, et pourtant, des montagnes élevées la fermaient d'une porte bleue sombre où les bourgades échelonnées semblaient des verrous blancs. L'homme travaillait seul, sur un tertre grisâtre, au milieu d'une prairie verte tirant sur le marron lorsqu'on la regardait de gauche, d'une teinte presque jaune passée quand on l'observait de droite. Et dans la plaine immense et uniforme, dans ces champs innombrables que n'égayait aucun arbre, sur ce tertre solitaire, l'homme seul donnait l'illusion d'un être gigantesque. Il avait une pioche entre ses doigts qui durcissaient de minute en minute, et à ses côtés, une bêche traînée sur de l'humus retourné. C'était avec une sorte de rage qu'il tournait la terre et fouillait le sol. Une sueur malsaine l'imbibait tout entier, et sa figure glabre se ridait davantage. « Il y avait des choses splendides autrefois par ici, me dit-il, et je les veux revoir. Chaque heure me vieillit d'une année, et la faiblesse me trouvera bientôt. Mais je continue, car mon seul désir est de revoir ce que j'ai vu enfant. Là, dit-il. Il s'arrêta. Je m'approchai, sur la fosse large et travaillée en désordre, je me penchai. Il me semblait, à travers la terre glaiseuse, entrevoir une cascade lumineuse et une physionomie d'une idéalité expressive. Il me semblait. L'homme donna un dernier effort et il sortit un ver long de plusieurs pieds qui se tordait et s'enroulait autour du manche de la pioche. Des odeurs pestilentielles se répandaient autour de nous deux. L'homme s'immobilisa. Je crus qu'il renonçait, mais il jeta sa veste à terre et recommença à creuser. Les cheveux de ses tempes étaient devenus blancs. La route qui traversait la plaine se perdait, là-bas où j'allais, dans un fouillis de verdure que le soleil dorait par secondes éparses. Et dans la direction d'où je venais, tout était mélangé avec le brouillard. Il y devait faire froid. Je regardai la brume, et à travers son halo gris, j'entrevis des cathédrales gigantesques, des maisons gothiques, des fêtes et de la joie. Les visages aimés, blonds et roses, s'y dessinaient et disparaissaient tour à tour. Puis ce furent les jeux, les plaisirs enfantins et la vieille petite ville de mon enfance. Alors je commençai très lentement, la marche sur la route, vers la brume opaque qui devenait à chacun de mes pas plus impénétrable et plus dense. Et la vieillesse vint à ma rencontre au tournant du chemin. René Belin, 27 novembre 1918. Si tu veux découvrir d'autres documents ou d'autres histoires de ma famille, abonne-toi.